Уӕ изӕр хорз! Мӕ ном у Тыджыты Елизаветӕ. Ӕз ахуыр кӕнын аивӕдты лицей, ӕмӕ мӕ абон фӕнды мӕ скъолайы кой ракӕнон. Аивӕдты лицей. Курдиӕтты куырдадз. Аивӕдты адӕм ӕрвысты ацы дунемӕ сфӕлдисӕгӕй рӕсугъддзинад тауыны тыххӕй. Сфӕлдыстады райдайӕн у адӕймаджы миддунейы хъӕздыг бындур, кӕцы лицейы ахуыргӕнджытӕ ныр 30 азы ӕвӕрынц сӕ скъоладзауты ахуыр-хъомыладон процессы. Колыты Аксойы номыл лицей байгом 1901 азы, хӕсты дуджы, ӕмӕ уал азы лӕггад кӕны Хуссар Ирыстоны ахуырдзаутӕн. 1901 азы рацарӕзты дуджы гуырдзы фашисттӕ нӕ республикӕмӕ куы бырстой, уӕд дзӕнӕттаг Кӕсойты Лаврентий Павелы фыртмӕ ӕрцыд диссаджы фӕнд байгом кӕнын скъола. Бирӕты уырнгӕ дӕр нӕ кодта, ахӕм дуджы ног скъола кӕй байгом уыдзӕн, фӕлӕ уыцы зындзинӕдтӕм ӕмӕ стыр цӕлхдуртӕм нӕ кӕсгӕйӕ, скъола байгом. Уыцы рӕстӕджы адӕмы зӕрдӕ йедзаг уыд патриотизмӕй, ӕмӕ ахуыргӕнджыты иугорд балӕууыдысты сӕ уарзон директоры фарсмӕ ӕмӕ байгом кодтой скъола ног домӕнтӕм гӕсгӕ. Лицей фыццаг хуыд ирон аивӕдты лицей, стӕй йын паддзахадон статус лӕвӕрд куы рцыд, уӕд ӕй схуыдтой Колыты Аксойы номыл аивӕдты паддзахадон лицей. Колыты Аксо уыд фыццаг ирон рухстауӕг, ӕмӕ лицейы ахуыргӕнджыты фӕндыд, цӕмӕй лицейӕн йӕ фӕндаг уа рухс, ӕмӕ лицейы къӕсӕрӕй райхизой бӕрзонд интеллигентон гоймӕгтӕ. Аивӕдты лицейы бакӕныны хъуыддаджы стыр хайбавӕрд ис уӕды ахуырады хайады сӕргълӕууӕг Пухаты Фатимӕ Петрейы чызгӕн ӕмӕ уӕды хицауады сӕргълӕууӕг Хуыгаты Резо Георгийы фыртӕн. Абоны онг дӕр Пухаты бинонтӕ Фатимӕ Петры чызджы номӕй лицейы хуыздӕр рауагъдонтӕ хорзӕхджын ӕрцӕуы ӕхцайы премийӕ. Фӕнды ма мӕ зӕгъын, лицейы ахуыргӕнинӕгтӕ цы хъармдзинад ӕмӕ аудындзинад исынц сӕ ахуыргӕнджыты рдыгӕй, уый бӕрӕг у уымӕй, ӕмӕ-иу рауагъдонтӕ арӕх кӕй ӕрцӕуынц сӕ уарзон скъоламӕ. Бирӕтӕ та уӕлдӕр ахуырад райсгӕйӕ фӕстӕмӕ рыгъздӕсынц сӕ уарзон скъоламӕ ӕмӕ ахуыр кӕнынц рӕзгӕ фӕлтӕры. Ныр та мӕ фӕнды ӕрбахонын уӕ лицейы мидӕмӕ. Ам ис нӕ лицей бакӕнӕг дзӕнӕттаг Косойты Лаврентий Павелы фырты ныв. Мах ӕй бирӕ уарзтам, ӕмӕ йын канд кӕндзыстӕм, цалынмӕ ам ахуыр кӕнӕм, уӕдмӕ, ӕмӕ стӕй уый фӕстӕ дӕр. Мах тынг уарзӕм нӕ уарзон скъола. Ам та вестибюлы уынут рон. Уый 2005 азы рауагъдонтӕ Плиты Азау ӕмӕ Лалыты Къостайы рауагъдон ныв у. Ай у алайнаг, къобайнаг культурӕйы рон, кӕм цы ӕвдыст цӕуы нӕ фыдӕлты цард. Йӕ уӕлӕ скодтой ӕрмӕстдӕр аккагдӕртӕ, исты бӕрӕгбон ын куы уыдис, уӕд. Ацы нывтӕ та нын равдыстой нывкӕныны хайады цы скъоладзаутӕ исынц ахуыр ӕвӕдон. Тынг рӕсугъд нывтӕ сын рауадысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ сыл фӕкуыстой. Ай у лицейы сывӕллӕтты уарзондӕр бынат. Скъолайы буфет. Ам аразынц тынг хӕрзад хӕринаг ӕмӕ кусджытӕм сывӕллӕттӕм ис аудгӕ ахаст. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз дӕр ацы бынат тынг уарзын. Ныр та фенӕм, нӕ чысылтӕ куыд кусынц нывкӕныны урокыл. Уӕ бонтӕ хорз! Ӕз мӕхуыдтӕг фӕдӕн аивӕдты лицей, стӕй ацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ Дзӕуджыхъӕумӕ. Мӕ уый фӕстӕ куы рцыдтӕн, уӕд райдыдтон ам кусын ахуыргӕнӕгӕй, нывгӕнӕн ахуыргӕнӕгӕй. Ӕнӕр стӕм цыппӕрӕм къласы. Нывкӕнын ахуыр кӕнынч фыццаг къласӕй цыппӕрӕм къласмӕ иуылдӕр къластӕ сты, адихтӕ вӕййын байдайынч, чи сӕм арӕхсы. Уыцы направлениемӕ ӕмӕ ууыл дарддӕр, уыцы хахыл дарддӕр ахуыр кӕнын байдайон. Ныр нӕ сывӕллӕтты дӕр афӕрсӕм, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ныв кӕнын. Радзур-ма нын ӕй, цы ныв кӕныс дӕ нывыл? Зымӕг. Ага. Дӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ныв кӕнын? Уе. Ӕмӕ дӕ ном дӕ мыггаг та куыд у? Дудайты Валерия. Ахуыргӕнӕг уын куыд амоны, уый уӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Ныв кӕныны къласы уыдыстӕм, ныр та ахӕццӕ уӕм музыкалон хайады кабинетмӕ. Ныр та бахизӕм музыкалон хайадмӕ. Ацы кабинеты кусы нӕ музыкалон хайады сӕргълӕууӕг Жанна Владимировна. Бабунтӕ хорз. Уӕ хайады тыххӕй ма нын радзурут. Бузныг, мӕ чызг. 1995 азы байгом ис нӕ республикӕйы аивӕдты лицей. Уыимӕ конд ӕрцыди музыкалон хайад дӕр. Нӕ хайады ис 130 ахуыргӕнинаджы, ӕхсӕзмӕ ссӕст ахуыргӕнджытӕ. Ахуыргӕнджытӕ сывӕллӕттӕн амонынц цӕгъдын алы мӕ алыхуызон инструменттыл. Зӕгъӕм, фортепиано, гуымсӕг, хъандзал фӕндыр, фортепиано загътон, эстрадон инструменттыл, гитарайыл, домрайыл, балалайкайыл эстрадон вокал, академикон вокал дӕр. Ахуыргӕнджытӕ ӕрмӕст музыкӕйы зӕлтӕ амонынц сывӕллӕттӕн, фӕлӕ ма сын дӕттынц эстетикон хъомылад дӕр, цӕмӕй кӕмфӕнды дӕр куы уӕд сӕхи равдисой ӕмбӕлон ӕввӕдзодыл, ӕгъдауджын ӕмӕ уӕздан. Нӕ ахуыргӕнинӕгтӕ райсын байдайынц хайад алы ӕмӕ алыхуызон конкурсты, куыд нӕ республикӕйы, афтӕ ӕддагон Уӕрӕсейы горӕтты дӕр. Хуссар Ирӕй хуры тынтӕ фӕтӕн мигътӕ куы мбӕрзтой, Уыдоры цӕджджын цӕрӕн чызджытӕ цырагъы уӕд сыгъдысты. Ног дуджы рухсмӕ Сӕрды тырыса абон бӕрзонддӕр систой, Уыцы амонды хуыздӕр арфӕмӕ куыд бӕлгӕйӕ цыдысты. Ныфсджынӕй абон хуссайраг хъал чызг йӕ рухс фидӕныл зары. Дыууӕ Иры хсӕн йӕ зӕрдӕйы хъарм Иры адӕмыл уары. Иры чызджытӕ, хуры хъӕбултӕ, ӕрбамбырд ма уӕм иумӕ. Уазӕмӕ Хуыцау, нӕ Иры зарӕг, бӕрзонд цӕхӕр риумӕ. Уазӕмӕ амонд Иры бӕстӕйы, цӕрин ӕхцон ыскӕна. Ӕппӕт дунейы нӕ зӕрдӕ кӕмӕн бӕрзонд хурау куыд зына. Хендӕр нӕхи цӕттӕ кӕнӕм, Ӕлборты Феликсы номыл цы конкурс уагъд цӕуы, сӕ уырдӕм. Рауагъдонтӕ музыкалон хайад куы фӕвӕййынц, уӕд та сын раттӕм бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕтт, куыд фесты музыкалон хайад аивӕдты лицейы афтӕ. Немӕ ма кусы махӕн нӕхи рауагъдонтӕ дӕр, куыд Гатыгкоты Нинӕ, Мӕргъиты Заринӕ, Дзугаты Дзерассӕ ӕмӕ Хачырты Аннӕ. Адон сты нӕуӕг фӕлтӕр ахуыргӕнджытӕ. Мӕ мах сенчой балӕууын байдайӕм. Бузныг уын уый тыххӕй, фӕлӕ уын уӕ ахуырдзауты уынӕм, ӕмӕ нын иу диссаджы зарӕг нӕ ракӕнджысты. Табуафси, куыннӕ, куыннӕ, ансамблӕй сӕгъдынц уырыссаг кафт, зӕгъгӕ. Стыр бузныг уын, чысылтӕ. Ныр та бафӕрсӕм фарӕстӕм къласы ахуыргӕнинӕгы. Цӕуы йӕ зӕрдӕмӕ музыкалон хайады ахуыр исын? Мӕ ном у Гаглойты Элинӕ. Ӕз фӕндзӕм къласӕй ерынмӕ цӕуын музыкалон отделениемӕ. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы хайад исын. Ноджы ма тынг сӕ мӕ зӕрдӕмӕ лицейы ахуыр кӕнын дӕр. Цӕмӕн цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Уымӕн ӕмӕ нын ис тынг хорз ахуыргӕнджытӕ. Мӕ кълас дӕр бирӕ уарзын. Ай у учительский кабинет. Нырма ахӕм сывӕллӕттӕ кӕм и, фӕлӕ ӕз гыццыл куы уыдтӕн, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг тарстӕн ацы бынатӕй, ӕмӕ-иу алкуыдӕр уӕлӕмӕ уӕлӕты слыгътӕн. Ам та у нӕ завучы кабинет. Тынг нӕ уӕндын, фӕлӕ цӕй, бахизӕм ӕмӕ нӕ ахуыргӕнджыты бафӕрсӕм. Ныр та интервью райсӕм ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕгӕй Гӕбӕраты Фатимӕ Германы чызгӕй. Цы нын зӕгъдзыстут лицейы тыххӕй? Бузныг. Бузныг, Лиза. Лицейы йӕ бакӕнынӕй фӕстӕмӕ скусынон. Афтӕ нӕ фӕзӕгъын байдон, зӕгъгӕ, бындурывӕрджытӕ стут. Ӕмӕ иугӕр дзӕнӕттаг Кӕсойты Лаврентий Павелы фарсмӕ куы балӕууыдыстӕм иу цалдӕр ахуыргӕнӕгӕй, уӕд нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди йӕ хъуыдытӕ, йӕ идея, ӕмӕ йӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдыстӕм. Бирӕтӕ нӕ ныл худгӕ дӕр кодтой, зӕгъгӕ, нӕхи скъолатӕ дӕр дзӕгъӕл зайынц, мӕ сымах та ног скъолайы кой кӕнут. Фӕлӕ уӕддӕр мах уырныдта уыцы рӕстӕджы, хъуамӕ конд ӕрцӕуа аивӕдты лицей. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр уыцы цӕлхдуртӕм нӕ кӕсгӕ гом ӕрцыдис ног уавӕртӕм гӕсгӕ скъола. Уӕд нын Ӕрдонӕй Лиза дӕхӕдӕг дӕр загътай, нӕ фарсмӕ балӕууыдысты уӕды ахуырады сӕргълӕууӕг Пухаты Фатима Петрейы чызг ӕмӕ хицауады сӕргълӕууӕг Хуыгаты Резо Георгийы фырт. Лицей гом ӕрцыди. Азтӕ тагъд лидзынц дугъон бӕхау, цыма знон уыди мӕ цӕстытыл афтӕ уыди, ӕмӕ нын фыццаг уыди банкет. Ӕмӕ нын дзы кувӕгӕй та уыди дзӕнӕттаг Хъотайты Гриша, нывгӕнӕг. Ӕмӕ абон дӕр йӕ куывтытӕ, йӕ амӕндтытӕ мӕ хъустыл уайы, уымӕ уыцы зондджын адӕм, уыцы зондджын адӕм куыд уыдысты, иууылдӕр ныфсытӕ вӕрдта, хорз уыдзӕни, хорз хъуымӕ уой. Ӕмӕ абон дӕр ӕз нӕ ахуыргӕнинӕгтӕн дзурын уый: ма тӕрсут. Алцыдӕр рӕзы ӕвзаг ӕмӕ зонды фӕрцы, ӕмӕ уыцы зонд чиныгӕй цӕуы, зонындзинӕдтӕй ма тӕрсут, хъуамӕ сӕ райсат, ӕмӕ уӕд алкӕцы цӕлхдур дӕр нӕ быны фӕкӕндзыстӕм. Куы ӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын уыди йӕ куыст, уӕд нӕ лицейы уыди уӕлӕ хицауады фарсмӕ дыууӕ уӕладзыгон бӕстыхайы. Нымонӕм уыди, скълӕстӕ дӕр нӕм нӕ уыди, зӕй хъуыды кӕнын, мӕ фыццаг уроктӕ уыдысты ирон ӕвзаг ӕмӕ англисаг ӕвзаг. Мӕнӕн уыди кӕсӕн залы. Иу къуымы уыди, ӕз та иннӕ къуымы. Ӕмӕ стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕрӕдзи дӕр хъыгдардтам. Мӕн ӕз афтӕ зӕгъын, ӕз дӕр хъӕрӕй дзурын зонын англисаг ахуыргӕнӕгӕй, фӕлӕ хъӕр ма кӕмӕ кӕрӕдзи ма хъыгдарӕм. Афтӕтӕ, фӕлӕ уый фӕстӕ лицей райдыдта кусын. Ӕмӕ кълӕстӕ дӕр фӕфылдӕр сты, бирӕ бакуыстам, хорз ӕнтыстытӕ йын уыдис. Куы сыстыр ис скъола, уӕд нӕ ардӕм ӕркодтой. Ам дӕр та Лаврентий Павлович бавнӕлдта йӕхи къухӕй кълӕстӕ сарӕзта йӕхи къухӕй. Йӕ алы къулы дӕр йе нгуылдзыты ӕрмдзӕф ис. Ӕмӕ Лаврентий Павловичимӕ кусын тынг ӕнцон уыди, тынг ӕмбаргӕ адӕймаг уыди. Алы хъуыддаг дӕр уыйдӕрдӕм байхъуыстаид мӕ-иу загъта, дӕ хъуыдытӕ та куыд уыдысты, алы ахуыргӕнӕг дӕр хицӕнӕй фарста. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр ахӕм гоймӕгтӕ ахызтис лицейы къӕсӕрӕй абон, ӕмӕ сӕ лицейы ахуыргӕнджытӕ сӕрыстыр сты. Ӕз ӕй тынг хъуыды кӕнын, цӕмӕй курдиатджын адӕймаг уай, уый ӕрдзӕй дӕр конд у. Фӕлӕ уыцы курдиатӕн ды уавӕртӕ куы нӕ саразай, уӕд нӕ райхӕлдзӕн. Ӕз тынг хъуыды кӕнын, Лаврентий Павловичмӕ куы уыдыстӕм хӕдзары, уӕд Къоцты Вадим Йӕ сыхаг уыди, мӕн йӕ къултыл дӕр куыд фыста. Ӕз ыл-иу фӕхъӕр кодтон, къултӕ ма къулын кӕ, фӕлӕ мӕн уыцы рӕстӕджы Лаврентий Павлович бауайдзӕф кодта, уадзӕй, уымӕ Музахиры ӕрцыди, уадз мӕ ныв кӕна, мӕ кӕмфӕндӕр ныв кӕнӕд. Ӕмӕ йыл тынг тыхтӕ бахардз кодта. Вадим рацыди абон стыр адӕймаг, стыр гоймаг, стыр нывгӕнӕг, ӕмӕ уый лицейӕн тынг кадджын у. Ӕз сӕрыстыр вӕййын, уӕртӕ рынчындонмӕ дӕр куы бацӕуын ӕмӕ фӕйнӕрдыгӕй мӕ ахуыргӕнинӕгтӕ мӕ размӕ куы лидзынц, уыдон вӕййынц лицейы рауагъдонтӕ, тынг сӕрыстыр сӕ дӕн. Уӕлӕ министрады, нӕ ахуырады министрады тынг бирӕ кусынц лицейы рауагъдонтӕ, ӕмӕ абон лицейы рауагъдонтӕй тынг сӕрыстыр у, ӕмӕ Ахуыр-хъомыладон процессмӕ лицейы ахуыргӕнджытӕ стыр хайбавӕрд хӕссынц. Уыдонӕй архайынц, цӕмӕйдӕр, мӕ уӕлдайдӕр мӕхӕдӕг малы урокыл дӕр архайын, цӕмӕй сывӕллон, ирон сывӕллон фыццаг уа хъомылгонд, фыццаг дзы рацӕуа адӕймаг, адӕймаг, ӕмӕ стӕй та дӕсны професси зондджын уа. Мӕнӕ Мадина Мухтаровна, райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг. Райдиан кълӕстӕ сты нӕ ахуыры бындур. Интервью нын куы нӕ ратдзыстут. Уӕдӕ. Уӕ зӕрдӕмӕ цӕуы уӕ ахуыргӕнинӕгтимӕ кусын? Ахуыргӕнинӕгтимӕ кусын мӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ цыдаид, уӕд ныр дыууын азӕй фылдӕр лицейы нӕ кусин. Тынг уарзын сывӕллӕтты, тынг уарзын мӕ ахуыргӕнинӕгты, мӕ алыхатт дӕр стыр ӕхцондзинад исын семӕ кусынӕй. Уӕ рауагъдонты ном кой ма нын ракӕнут. Мӕнӕн мӕ фыццаг лицейы рауагъдонтӕ скъола фесты 2015 азы. Исчи ӕфсӕддон дохтыртӕ, исчи нӕуи дохтыртӕ дӕр, ис дзы ахуыргӕнджытӕ, нывгӕнджытӕ дзы ис, архитектортӕ, ӕмӕ ӕз уыдонӕй тынг райгонд дӕн ӕмӕ сӕ тынг сӕрыстыр дӕн. Сӕрмагондӕй мӕ бон у ацытӕккӕ ракӕнын Ӕлборты Азӕмӕты ном, кӕцы фӕцис Цӕгат Ирыстоны медицинон академи ӕмӕ студент уӕвгӕйӕ, мӕнӕ ацы ӕвирхъау хабӕрттӕ куы цыдысты, ковид куы уыди, уӕд тынг стыр фыдӕбон фӕкодта, рынчынтӕн тынг ӕххуыс кодта ӕмӕ дзы уымӕй ӕз дӕн тынг сӕрыстыр, уымӕн ӕмӕ йӕ портреттӕ бониртыл Мӕскуыйы горӕты дӕр уыдысты ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Стыр бузныг. Ныр та бафӕрсӕм дыккӕгӕм къласты ахуыргӕнӕгы Заира Амираны чызджы. Уӕ бон хорз! Уӕ къласы тыххӕй нын цалдӕр ныхас нӕ зӕгъдзыстут? Уӕ бон хорз сымах дӕр! Уӕ цард сыгъдӕг арвы бынмӕ цӕуӕд. Цы зӕгъон, тынг хорз сывӕллӕттӕ мын и. Акӕс-ма сӕм, амӕй рӕсугъддӕр, амӕй ӕвзыгъддӕр. Ирон ӕвзаг зонынц иттӕг хорз. Мах ӕуыл тох кӕнӕм Ирыстоны, цӕмӕй ирон ӕвзаг размӕ цӕуа. Мӕ мӕ сывӕллӕттӕ ирон ӕвзаг ныры онг зонынц тынг дзӕбӕх, дарддӕр дӕр ноджы хуыздӕр ахуыр кӕндзысты ирон мадӕлон ӕвзаг. Афтӕ нӕу? Фыццагдӕр хъуамӕ нӕ мадӕлон ӕвзаг ма зонӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕ тынг хорз ӕмбарынц абоны онг ирон ӕвзаг. Ирон фысджыты дӕр тынг бирӕ зонынц. Гӕнӕнимӕ цӕлӕг фӕрсгӕ дӕр акӕнон, кӕд уӕ фӕнды, уӕд. Ирон фысджыты нӕмттӕ зонут? Фӕлӕ ма исчи къухыл хӕцӕм афтӕ сабырӕй. Схӕц ма дӕ къухыл, зӕгъ ма, ирон фыссӕг. Хетӕгкаты Къоста. Алчидӕр зоны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ноджы? Дӕуӕн та дӕ уарзон? Битарты Зоя. Битарты Зоя. Тынг хорз. Алама уӕртӕ Яна. Айларты Чермен. Айларты Чермен. Ноджы? Галуанты Люда нӕ цуры царди. Ӕхсызгон мын уыди. Стыр бузныг уын. Ныр та ахӕццӕм дарддӕр. Рӕстфӕндаг уӕ Хуыцау фӕкӕнӕд. Мӕн ацы къласы та нын ӕвдыст цӕуы эстрадон музыкалон инструменты архайд. Ай нын у хореографион зал. Ам сывӕллӕттӕ исынц хайад кафты мидӕг. Цӕуы сын репетици. Ныр та ныхасы бар радтам хореографион хайады сӕргълӕууӕг Валентина Георгиевнӕйӕн. Стыр бузныг. Аивӕдты лицей конкурс цыдис, уӕд ӕртӕ хайадмӕ бахызтысты ныв кӕнынмӕ, музыкӕмӕ, кафынмӕ. Цалдӕр поколени схъомыл кодтам кафджытӕ. Уыдон баххӕст кодтой Хуссар Ирыстоны паддзахадон ансамбль «Симд»-ы рӕнхъытӕ. Ныртӕккӕ дӕр чи бирӕ чидӕртӕ кафы, уымӕ сты кусынц «Симд»-ы. Ӕмӕ тынг хорз ӕрхъуыды кодта Лаврентий Павлович, что ахӕм скъола гом ӕрцыдис. Тынг хорз ноджы уый у, ӕмӕ фыццаг къласӕй фӕстӕмӕ алкӕцы сывӕллон дӕр кафын базоны. Ӕмӕ йӕ кӕд уӕлдай бауарзы, уӕд та бахауы кафты хайадмӕ, отделениемӕ. Ӕмӕ хуызран дарддӕр кӕнын байдайы йӕ зонындзинӕдтӕ. Нӕ ансамбль «Скъифтӕ» кӕсы ӕртӕмбылгонд ӕрцыд Быценты Генӕ сарӕзта 2005 азӕй фӕстӕмӕ. Бирӕ конкурсты хайадтӕ фӕистой, тынг хорз программӕтӕ нын арӕзт уыдис. Мӕ ныртӕккӕ йӕ фӕстӕ кусы нӕхи кӕсы хъомыл кафӕг, кӕсы Симды фӕкуыста. Ӕмӕ у Шевидовичӕн йӕ хъомыл кафӕг ахуыргӕнӕгӕй кусы Цхуырбаты Тимур ӕмӕ дарддӕр кӕны хъуыддаг, зоны йӕ, куыд хъӕуы кусын лиц, йӕхӕдӕг дӕр лиц ахуыр кӕнинаг уыд. Исчи 150 сывӕллонӕй фылдӕр тынг бирӕ сты. Ӕмӕ ӕртӕ группӕйыл дих сты ныртӕккӕ. Уым кафыдтӕн мӕ ахуыргӕнӕг та уыди Быценты Геннади Шевидович. Мӕ афтӕ тынг мын бардзын кодта асы хъуыддаг, асы скъола, асы аивад мын афтӕ тынг бардзын кодта, ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр асы фӕндаг равзӕрстон, цӕмӕй сывӕллӕттимӕ дарддӕр кусон. Йӕ фӕстӕ кусын мын тынг зын у. Тынг зын у уыцы стыр хӕстӕ химӕ райсын. Сывӕллӕттимӕ кусын, сывӕллӕтты хъомыл кӕнын хъӕуы. Мӕ тынг зын у. Мӕ тынг архайын, тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй уый махӕн куыд бордзын кодта, афтӕ дӕр бордзын кӕнын ӕдыппӕт сывӕллӕттӕн асы хорздзинад, асы ӕгъдау. Мӕ архайӕм. Нымонын уый ацы рӕстӕг куыст нӕй, фӕлӕ уӕддӕр фенын кодтам, гыццыл цыдӕртӕ цъус размӕ цыдысты. Ма архайдзыстӕм дарддӕр дӕр афтӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕ бауарзой ирон хъуыддаг, ирон ӕгъдау, ирон кафт. Цӕй ӕмӕ ныр та схизӕм нывкӕныны хайадмӕ. Нывкӕныны хайады кабинеттӕ нын сты цыппӕрӕм уӕладзыгыл. Схызтыстӕм нывкӕныны хайадмӕ. Цӕй ӕмӕ ныр интервью райсӕм нывкӕныны хайады сӕргълӕууӕг Альбина Владимировнӕйӕ. Фӕбон хорз. Фӕбон хорз. Цалдӕр ныхасы нӕ зӕгъдзыстут? Ай нын у нывгӕнӕгы хайад ӕмӕ нӕм ахуыр кӕны 100 ученикы бӕрц. Сывӕллӕттӕ тынг уарзынц ныв кӕнын. Махмӕ тынг бирӕ учениктӕ ахуыр кодта нӕ отделение ӕмӕ иу джы у Гаджайы Вадим, алчидӕр ӕй зоны, уыцы курдиатджын нывгӕнӕгы ӕмӕ ацыди нӕ студияйӕ. Ерынтӕккӕ нӕм кусынц Кокойты Мария, Джиоев Вадим, нӕхи отделение, нӕхи учениктӕ, ахуыргӕнджытӕ уже кусынц ӕмӕ уыдон дӕр тынг курдиатджын нывгӕнджытӕ сты ӕмӕ сӕ ерыны иунг дӕр стӕм буз. Ерынтӕккӕ мӕнӕ чи ахуыр кӕны, уыдонӕн дӕр куы сӕ фӕфӕрсын шы профессио фӕнды равзарын ӕмӕ бирӕ чидӕртӕ фӕжурынц нывгӕнӕг профессия ӕмӕ ахуыргӕнӕгы профессия ӕмӕ мӕ тынг ныфс ис ӕмӕ сын ушы ашы предмет уыйас бауарзын кӕнӕ мӕ сын сагӕй дӕр уарзын ашы предмет мӕ уыдон дӕр ашы хахыл асӕуджысты ӕмӕ сӕ бус уыджыстӕм в будущем. Стыр бузныг уын. Ныр та бафӕрсӕм нывкӕныны хайады ахуыргӕнинӕгы Бететы Аланӕйы. Радзур-ма нын дӕ куысты тыххӕй, ма дӕхи тыххӕй дӕр. Ӕз ӕрбацыдтӕн дыккаг скъолайы лицеймӕ. Мӕ хъуыды уыди афтӕ, мӕ тынг уарзын ныв кӕнынмӕ, нывы тыххӕй ӕрбацыдтӕн лицеймӕ нывгӕнӕны отделениемӕ. Мӕ нывтӕ дӕр уыдысты выставкӕтыл. Мӕнӕн дӕр мӕхимӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ныв кӕнын. Мӕ ныв ӕвдыст цӕуы Российӕйы ныхмӕ куыд сӕ Европӕ. Мӕ хъуыды афтӕ, мӕ нӕ лӕппутӕ, Ирыстоны лӕппутӕ мӕ Уӕрӕсейы лӕппутӕ иумӕ куы кусой, уӕд хӕстӕй хӕст рамбулдзысты. Уыдыстӕм чысылты къласы, ныр та бахизӕм хистӕр къласмӕ. Ам сывӕллӕттӕ исынц ныв кӕныны хайад. Тынг уарзынц ныв кӕнын ӕмӕ алы бон дӕр хъӕлдзӕгӕй цӕуынц скъоламӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз дӕр уарзын ныв кӕнын. Цалдӕр куыст мын ис, фӕлӕ дзы мӕнӕй равзӕрстон. Ацы куыстыл мӕ фӕндыди фенын кӕнын ӕрдзы рӕсугъддзинад. Мӕ нывыл ис къалати, къалатийы мидӕг мын ис дидинджытӕ. Фӕндыди мӕ алыхуыз дидинӕг дӕр равдисын. Бирӕ йыл куыстон мӕ куыстыл. Фӕндыдис мӕ ма цыдӕртӕ ноджы фылдӕр бакусын, фӕлӕ ӕндӕр куыстытыл кусӕм, мӕ дарддӕр ацӕудзынӕн. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕмӕ ныв, тынг рӕсугъд мын рауади, мӕ бинонтӕн дӕр сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ӕмӕ ацы нывӕй хуыздӕртӕ мын сныв кӕнон. В общем, мӕн цы фӕнды зӕгъӕн, аю мӕнмӕ цы хауы, это ӕстӕм класс у. Мӕ тынг райгонд дӕн ацы классӕй, куыд ныв кӕнынц, мӕ куыд кусынц, уый. Алкӕм дӕр йӕхи едис уровень. Вот. Афтӕ вот. Афтӕ сын постановка дӕр сӕвӕрдтон. Ныр нӕг постановка у, мӕ иу мӕймӕ мӕ фӕуой. Вот это нӕвӕгӕй. У них в общем должно быть где-то иу основӕддӕр. Ныр та бафӕрсӕм нӕ рауагъдонты. Мӕ ном у Богаты Инал, ӕз ныв кӕнын мӕ выпускной ныв. Сошневы ровдыстун Ирыстуны ӕрчмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй мӕ Ошневы куыд ӕвдыст у ирон тырысо мӕ хӕхтӕй зӕхмӕ, хӕхтӕй Ирыстонмӕ мӕ уым куыд фӕйлауы тырысо, афтӕ фӕйлауы. Абон равдыстам лицейы куыст. Лицейы ахуыргӕнджытӕ сӕрыстыр сты сӕ рауагъдонтӕй. Фӕнды сӕ, цӕмӕй лицейы къӕсӕрӕй рахизой хуыздӕр ӕмӕ хуыздӕр рауагъдонтӕ.